Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 del síndrome 2 de 4 It se cae de la cama basados en el libro. Brick sonrió mientras aún dormía hasta que la persona a su lado fue quien abrió los ojos y despertó primero. ella de abrió lentamente los ojos, además de ajustar los ojos para recibir la luz que entra a la habitación a través de la cortina del balcón. Abrió completamente los ojos, se detuvo cuando sintió tendido abrazo a Brick. Brick aún no se había despertado. Dey miró fijamente a Brick enterrado en su pecho. Esta atmósfera hizo que Dey se sintiera muy familiar. Duerme y aún puede sonreír. Dey murmuró suavemente porque vio a Brick tendido sobre él, pero todavía sonriendo. Su inhalación y exhalación permanecieron constantes. Dey miró en silencio el rostro de la persona que todos decían que era su esposo. Desde la frente hasta las cejas, los párpados soñolientos, las pestañas arqueadas, sus mejillas suaves, la nariz prominente. Brick no es un hombre con una cara dulce como una mujer. Su rostro era el de un hombre normal, un poco tacaño, pero cuando todo en su rostro se juntaba, le daba a esa persona un rostro que podía mirar sin aburrirse. Dey miró los labios despiertos, siempre preguntando, hablando, siempre cortando. Day, llévame a comer pastel a la tienda de Pinan. Day, ¿qué día soy? Yo también estoy enfermo. Tienes que volver y cuidarme. Estoy solo hoy. Hace días que no escucho tus regaños. Estoy tan aburrido. Me has cuidado mucho. Déjame cuidarte. Levantarse temprano. Despierta, sí. Una voz familiar flotaba en la cabeza de Day en ese momento. Solo habían palabras, risas, gritos, gritos, voces burlonas. Con solo la voz de una persona. Day de repente. Day inmediatamente se tumbó de espaldas, cierra los ojos y lleva la mano a su cien por el dolor de cabeza otra vez. La fuerza de Day girando para acostarse boca arriba hace que Brink se despierte. Además de despertarse, se sentó apresuradamente. Cuando vio a Day ponerse su mano en su cien, Day ¿qué pasa, Day? preguntó Brick en un tono sobresaltado. Day abrió los ojos y frunció el ceño. La voz que resonaba en su cabeza era la voz de la persona sentada frente a él, pero era solo un sonido. Day todavía no puede capturar los detalles de todos modos. Dolor de cabeza, dijo Day brevemente, mientras Vic saltaba apresuradamente de la cama para ir a buscar un medicamento para el dolor de cabeza compresa, pero hizo que Vic caiga de la cama ruidosamente. Aún así se levantó apresuradamente para tomar la medicina y el agua. Hey, ten cuidado, dijo Day en voz alta. Cuando vio caer a Brick de la cama hace un momento. A Brick no le importaba si estaba herido o avergonzado al caer de la cama. Se dio prisa y le llevó la medicina a Day. Day se movió para sentarse, tomando algún medicamento y bebiendo agua. Brick fue a conseguir una toalla humedecida con agua. Luego se sentó y limpió la cara de Day con expresión preocupada. ¿Cómo estás? Preguntó con una mirada preocupada en su rostro. Day se sentó e inhaló y exhaló por un momento y miró a Brick. «No tienes que limpiarlo», dijo Tay, y Brickley tuvo la mano para limpiar la cara de Tay. «¿Entonces por qué de repente tienes dolor de cabeza? ¿Te despertaste con dolor?», preguntó inmediatamente. Day estaba un poco inquieto. Mmm. Day no quería decir que escuchó la voz de Brickley tumbando de un lado a otro, dándole dolor de cabeza. «Vamos a ver al médico», Tay sugirió Brick, preocupado por el dolor de cabeza de Tay. No respondió Tay, sentándose quieto por un momento. Brick no se preguntó más. Primero me daré una ducha, dijo Day mientras el dolor disminuía. Bueno, bajaré y miraré primero. Si alguien se ha levantado para cocinar, dijo. Day asintió junto con bajar de la cama. Ya estás sufriendo, Day. Déjame quedarme primero por si te caes en el baño, dijo Brick. No es necesario, puedo cuidarme solo, respondió Day.